He turned things around. Now, good work being done on the inside. Samalek, well, the third stretcher. This had the opening nice and early. And the referee sending the cleaned up from Rwanda with Juan Bezerra taking on Cross. With the arrival of that challenge is Cross, and that he's going to need to check carefully going forward. So, pressure on the Chiefs of 2 changes to their starting 11. Both of them in the creative areas. Oh, but the field, the ball, my boy. I think I don't say yes up. Al-Masri took just 4 minutes to score away from home against Letco. And it's taken and cleared off the line here. So the Egyptians look for the positive start. 2.5 minutes is taken. And wow, from the Egyptian side in round 2. Over the group, get up the fly in another Africa. Vulnerable for a better start, especially on the road. And wow, talk about taking the games to your opponents. Way behind. Quality in the ball, innocent in all sorts of trouble. How's that for composure? And finding the bottom corner with those so many players. Sheriff uzawungena ngaphakathi noHamza bamkhipha ngokunasa mara uBezerra bamkhiphile naye istriker saseBrazil asingakhange sibonakale tu namhlanje utshintsho olwenziwa ngamadodana eZamalek sibona ixesha lihambile ebhodini Zamalek baqala ngeza pasi zabo zifutshane Kaizer Chiefs kwafuneka uba bakhawuleze udonga lokugqibela lizofala ibhola ngaphakathi eboxini esikwarishwa la bhola wasebenza wow uyasebenza uBrendan Peterson namhlanje wade waqubuda uyasebenza namhlanje ikona kick kwamadodana eZamalek ukhumbula uqala umdlalo ngomzuzu wesithathu iZamalek yafumana la kona kick yayibeka emnatheni ngoku kusele imizuzu libini bafumana ikona kick phakanyiswe kakuhle la bhola ukapteni wabo awukepha waphuma uPeterson kwakhona wayichipha lo kona kick wayikhupha ngaphandle le ibhola izaphoswa ngesandla iZamalek bazawufuna uhambisa ixesha Brandon Peterson uzama ulungisa idonga lakho kwabo in my class. bazawufuna uhambisa ixesha Kaizer Chiefs ayakwazi ucoca ibhola He iseboxini wants to. kodwa khawuleza wafika uzitha kwinika He wants to just a baby. Hayi bendithetha ndithi Kaizer Chiefs ayivumeli iZamalek ba iwucontrole lo mdlalo abeyivumeli okwesibini baba umanage lo mdlalo basoloko bephezu kwayo Wow, Shama. Ayicenge iChiefs nale ibhola kodwa yakhawuleza yathathwa lo bhola ngokulula maxesha Kaizer Chiefs bafuna ajoku nje belinye zokuba sebhodini bancamile uzophuthula iyellow card khona indoda eZamalek wathi sendikunika iyellow izaphumela iZamalek emhlathuzela intsiba abalandeli beChiefs ke noba izinto zingamazithini nasoze ba ubabone bebheka ngasemasangweni besithi siyaphuma futhi kube uqelile wathi isibonelo iyakwazi ukwenzeka loo nto ibone kunamaba kwiveki ephelileyo Brandon Peterson uthatha wenza watatlisha indoda kodwa
amava akhe wawonakalisa khona kick kwakhona nezamalek imizuzu yegwaxaza isibhozo siqinisa uzawudlala usezawudlala ngasemva uMiguel Inacio usebenzile uBrandon Peterson ebesekho epalini osongele ikona phakanyisiwe Sompempe ebesebona umkhonyovu wenziwe ngamadodana ayo Zamalek sekusele imizuzu ixhenxe ngokungamacebo alisise Kaizer Chiefs isoloke lapha ebusweni bayo iZamalek iZamalek ngoku bazawukhomba sekusele imizuzu ebethandathu bazama ukuvala ngasemva bapaka ibhasi kodwa bayenzi loo ndoda adla ngopaka ibhasi free kick seyisithi Kaizer Chiefs yakweshana le ibhola Sompempe wathi mayibekwe phansi lo bhola iZamalek desanda kungena ngaphakathi ebaleni ekhona kudala uAhmed Al-Fatu engaphakathi ebaleni ithathe ematheleni Sompempe ukhuphiye ukufaka uDa Silva engena ufumana yellow card yakhe edlala ngasemva iZamalek leyibhola Da Silva ufumana yellow card yesithathu iqhumelana Kaizer Chiefs le Khumbule uSirine bebuya ukhatha yabanja i-offside elisithi dimkile yabanja i-offside kodwa offside iZamalek lo bhola mayibekwe phansi kodwa mayibekwe phansi le ibhola Yes. offside okanye inishiye ngamendu Inacio ingabe ibinishiye ngamendu le indoda Kaizer Chiefs bayicenga ngoku ibhola Dylan Solomon yawenzanga hayibo naku kabuhlungu ngena ngaphakathi ebedlule njalo babezokhusela afuneka bakhusele ngoku bazame bamthathe bamkhuphe umdlalo waqhubeka Kaizer Chiefs isagqumeka intente ngaphakathi kumhlaba wayo iZamalek anti ibhola becenga kodwa yachithwa lapha iZamalek amadoda asibhozo sela lapho lapho akuchika usendana aqhabe endleleni yakhe abantu bagqiba bayithatha kakuhle le ibhola izithaphini bo bambelele emadolweni bathatha lapho bafuneke dabi kokhona phawulwa naleli bhola iZamalek ukisa ngalo le kwiKaizer Chiefs aphithizela abadlali ngoku abuye uGolden Black yayithatha iZamalek ayipasana iKaizer Chiefs ibhola bayiphakamisa eqemba beko phansi ibhola ngaphakathi eboxini wathi wabetha Solomon zoskwarisha ibhola ehle yakani Sompempe wathi iyobabhemo 1-1 sekusele imizuzu emithathu 3 minutes left Dylan Solomon ngapulakhe lesibini kwi-CAF Confederations Cup Hey, score is ngapulakhe lesibini bona eqhetshe kakuhle Koru Solomons. ibinguvilakazi unozinti wayibamba wayiyeka la bhola iyamchisa ayisikwarishile kakuhle la bhola uDylan Solomons
uSilva uTasilva uthe fika kwathi wasengaphakathi mntanam uSopepe senyole kakade sithi mayoqala kusendaline sesithi la bhola mayoqala kusendaline ngakwelihle le wingback yamakhosi 1-1 ngoku zatshintsha Kaizer Chiefs yathi siyalifunela ubike ekhaya akhawuleza aphinda abuya amakhosi lebhola kwakhona afuna uDasilva yavala indlela ayibuyisela ngasemva ephakanyiswa la bhola lethwa ngeshoko izadibana noChico uBanza akusekho uhambisa ixesha ngoku iZamalek kunzima bakhetha ipasa le bhola bayigqiba bayisikorisha pasa kakuhle lo bhola yokubanjwa ngasemva nguBrandon Peterson Kaizer Chiefs nditshilo ndathi ayivumeli iZamalek ukuba ithi iyayicontrol umdlalo okanye iyawumaneja kanye ufikile phezu kwala bhola uChico kodwa bafika bayithatha kakuhle kuye dlala kakuhle uzitha kwinika avula ibala ngoku amakhosi ayeke ukuqukana ndawoninye misuzwane eseleyo hlatywa la bhola kwela cala lingafeshe pha ngoku aceka le bhola uvila kahle afike iZamalek ayithatha lo bhola aphela amaxesha ebhodini watsho noSompempe waseRwanda wathi kwanele iZamalek yathi madoda sabayeka sekusele imizuzu emithathu yalibala ukuba nayo bakore ngemizuzu emithathu umdlalo uqalile uChico ulele ngomqolo ubonakalisa ukudinwa zingakhona ezinye izinto ezilokuxoxisa kulo mdlalo kodwa ke okusalayo eKaizer Chiefs emva kwemidlalo emibini yeCAF Confederations Cup alifumene inqaku lokuba no-1 point yiZesco ngoku ekwindawo yokugqibela yaseZambia kuba ke ayikafumani inqaku yona ibidlalele ekhaya izolo yabethwa kabuhlungu